कल्याणपुर पुलिस स्टेशन के अंतर्गत शुभानंदा गांव के स्वपन देववर्मा बीवी और एक बेटे के साथ काफी सुख से जीवन बिता रहे थे, जब तक फिर एक शर्मनाक कृत्य उसकी बीवी ने की। बीते 26 दिसंबर 2021 को उनकी पत्नी बापिली देववर्मा घर से बाहर गए और वापस नहीं लौटे। 2 से 3 दिन बाद पता चला कि उनकी पत्नी निरंजय शील के बेटे नित्या शील नाम के एक ऑटो चालक के साथ भाग गई। ऑटो नंबर TR062394। स्वपन देववर्मा ने गाड़ी और चालक को पकड़ पाने पर 5,000 रुपये देने का वादा किया। उन्होंने ऑटो को कहीं भी देखने पर 9366903507 नंबर पर संपर्क करने को कहा। Swapan Debbarma anmo kai Apa kami? anmo kami ka Swapan Debbarma PS kai? PS kai Kalianpur Nung tini tangi kamera bus kang nung tamno ti nung tini nung jang na ka. tini nung jam karon ka an beroi roi bardino nong nong khori hang ka ko semia selaban nong hang ka semano takat ngolo kai ko bin por kai boni ke se saka ang o an ham no salawa se phayo Achalani mung ro. salam dong bo bo saka ang Nitya shil bai phayo Ni to shil ni kami rok le biang Nitya shil kami kai khasna por bazar to dokin se ka dokin bazar dokin Jadi nong mau PS rokok le neng kuami mulai rokok dari kah? ya sorry ka em te kajak tong borok ni ko sile em ka pulya kai mane kharo ta sema to torman me ka pasala ba ni bo lo kan ni kon saka ang sala bin phayo ni Neng tabuk ke tam nai. ang ta kai bong lo kan nan jem te kai bo ap sat na jong ta Mana jadi je sepuluh lebih tu. je kono borok bulun ka ka bong no 5,000 kajai ditang nai Mana romi tani mang romi tani. 5,000 jang nai ingka tai romo jarang ke phone number ber nai Je neng ni cerai korab suruh tu. ani sarai masa 8 বছর বয়স Bofron chimi abo khalja gai tai tini bai salbo sik rok khana. roi badin thangani to roi ba ga 8 din chol jang ta He nung tabo je lukoro nung nai ro no nung baba hai kok rok kesar nai. jo to no ka jar mo so mo te ang je অবস্থা tangani যদি ani se বিবরণ tan sare masa bana বহুত বিপদ যদি কারি মা খাইবা অনেক ধন্যবাদ আন্দাগে ঘর দাগই বা mo tang bin ram manai Neng neng bortoman tam rok lagi. nang বর্তমানে ko keta duris ro khaita Ni ochela khalnai le tam rok hai. O sala khana ko auto chalo agi Borut calo. khas kan bai khas kan pur bai kan pur